Allah Subhanahu wa Ta'ala ang inyong masing-masing sa pagkamu sa ating tinutunan, tiranan, at mga waktu ini. Yung waktu pagdirihin pengajian, at Meron kopiat ini, okay na? hapon si Maghrib Malaysia, bilang Subhanahu wa Ta'ala. Namin nakapupuhan, pagkalimbahan, dahil na daerah sa kuwangan, iban na siya lupa basilan, dahil na siya iban na daw tabi na ibayan na mo mas mo sa pagkato ng mga waktu ini, dalam kasira sa kanino, murah-murahan na ng sa pamalyara sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya mga kakasi, nagparoy kapatod, ang pagmaliag, pagkarasahan, ang pagmamatilaon, ang pasarpay, naman natin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dahil na mamulan sa kato, yung palihan pagkakama, kaya naman kita niyo magawa ng maon pag-iman mantan patungo sa kulalangin, dahil na magtagipon sa aturan kamayan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin po magpirang ito pa, kapag perasaan mo narukain, dengan Syekh Zakaria Muhammad, falyatafaddal fadilatuhu ma'juran mashkura. Magsukur Kaputsara Alpha 21. Jazakallahu khaira. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kakasih hatiran, alhamdulillah, ayan nakamulong ta nasulimbag in suara niyo karena dumaot sin sarayaw-rayaw parbahagian nikmat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murah-murahan makawa na to pakanya-pakanyang parsukuan na to dito ha adlaw kahinapusan insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ha waktu ini insyaallah Ta'ala kumakita ni pengajian daing ha suratul Zariyat daing ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi jannati wa 'uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Amiyad tulong tain laung ta hakadar kakausan sing kita pagbisarahan na to waktu ini insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Panagnan ayat ang 45. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun. Doon ha ayat ini biyaitaan kita niyusin Tuhan na to Rabbul Alamin hama nga sila amin tutok impagmabuka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutok impaghinang nila taming hakin hawawaran nila daing hamapatot halian amin bukon kababayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hakahui nila sarta tutok damikyan doon hayan in pag-amal ibadat nila dahin ha amin pierdo kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala doon ha waktu yan na madawhat nila nain ini kasannangan nila sarta biyayta doon ha ini bang sila haun makabutang in mga sila nagmamumuga matan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala biyayta sin Allah Ta'ala fi jannatin wa uyun. In sila
halawman si mga kasulga-sulgaan. Bukon sulga hambuok da. Tumakawa mataod surga. Mataod tutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa babintuhan na to Rabbul Alamin. Bukon siya lang ta amuyin maikot buat malaingkan tiyo amal sin ipon niya bang kimukog dan hakabayaan niya doon hakaridaan niya na lipat manglipat intutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala biyeta doon ha ini dahil ha mga kasulga-sulgaan amin iyaon doon hababa niya mag-anod-anod in mga kasapa-sapaan sapa dahil ha ini tubig matabang dahil ha suba longta gatas suba alak suba ini longta dahil ha amuin ini ini amuin na longta bang biya kato gula bihan yan nain mga ini katantan amo ini in kiatarang sin Allah subhanahu wa ta'ala biya sa kaula-ula iyari pa sila buhi-buhian halaw man sing gumi ini biya baita na sin Allah subhanahu wa ta'ala imbutangan nila amo yan akhidina ma'atahum rabbuhum amin matayma nila na hati na makawa nila na imparsukuan amuin dahing hapar sa babansin pag-amal nila dahing ha mga pierdo kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala muna rin katana muna impierdo amin wala nila tinggalan ini waktu nila roon siyukat kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala tiap-tiap waktu biasin sambahayang makauna pa sila rin ha waktu maun palugal amuin tiap tukunan pagbakan sin ipon iban sin tag-ipon amo yan to na sarta biyayta doon haon innahum kaanu qabla dhalika muhsinin biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo hawala papierdo kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala im mga hinangon nila dahil ha mga pierdo niya amal im mga sila ini asal nagmamarayaw kakilahan sin kamatauran mahadya na lang ta im mga sila ini marayaw pangadatan sipat yaundong kanila yung katansin marayaw nagmamarayaw sila muna pa ini maumaas nila inaama nila, aso kampong nila, amuyin lang ta, iuurol nila madto, siyusugpat. Karena miyamakad sila rin ha mga pamiat simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuin daakan niya silul arham. Sugpatan niyo in kampong niyo rin ha ina niyo, iwan sinama niyo. Na ang pamiita si Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahil hadis niya yadto, impag iyanon panugpati sin Muslim pakampong niya in laong niya bang siya simugpat kay musugpaton mo isab wala pa kaw nakasugpat sa sumagawa bang siya mamugto ikay mo ang pamo siya siugpat yang pa kaw nakasugpat bihadto impanghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hati niya ritud manjari ini bugtoon imparsugpatan sin magkaw kampung maglawla siya sa tain niya katantan piyang daakan sambil laong niya ta'arrafu an sabakum amuin hatihan niyo ingatan niyo in mga turunan niyo bihan naampay mga sila asal dahil nga pangadatan sin mga Arab amuin di sila malupah habya labi-labi na sing kita bangsa ta ini amoy hindi takalupahan impag iyanon upat apo. Dua apo deng ha ina ta iban dua apo deng ha ama ta inyan mahugot kabiyaksahan sin kita nag labi-labi na tuod naghuhula alupa sug in upat apo yan nagsusugpat siyo patiwihan dahil hansipak bihad to in kahalan niya.
Nahasabab yan, biyay dunhan sin Allah subhanahu wa ta'ala, mga sila amuyin nagmamabuka matan pa Allah subhanahu wa ta'ala na makawa nila na intong bas kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung pag-anon jannat wa uyun iban ka suba-subaan dahing ha amin nikmat doon hayan amuyin dahing hasabab sin pagmatuyo nila himinang simpyang daakan kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala inyan katantan kana naman nila intong bas sin Allah subhanahu wa ta'ala bal kala-kalaan didto ha adlaw akhirat. Biya na simbiyay ta sin ini Allah subhanahu wa ta'ala sabab sindayaw nila hawala pa sila laung ta kiyawajiban sin ini pakaradyaan hihinangon nila amo na impyardo kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala asal sila nagmamarayaw. Nalong sin Allah ta'ala kulu washrabu hanian bima aslabtum fil ayyamil khaliyah. Beta sin Allah subhanahu wa ta'ala na pag-inom makan na kamo. Kaon na kamo, iwan pag-inom na kamo. Halawom ka ini hamungayaan, inyan tutong basan sin Allah ta'ala, dahin ha mga pakaradyaan, piyagtuyuan niyo, dahin dito ha lauman sin gumi. Bihan yan. Nahabihayaon niya rin na kamuri, na yan nain, ini tutong basan kulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mahita yan to. In sila ni makadawhat. Amin sipat si mga sila pag-ianon muttaqin. Kanu kalilan minal layli ma yahja'un. Tiyo-tiyo datuod in waktu lang ta sindum. Amuin hibutang nila in baran nila pakukulangan. Bihan yan. Kalilan. Kanu kalilan minal layl ma yahja'un. Tiyo-tiyo tuod deng ha mga ruman. Sin maabot na indumiaon in indumiaon hinang sin Allah subhanahu wa ta'ala hipaghali-hali sa sumakawain sila magbangon amuyin himinang sin amuyin sarayaw-rayaw paghinangon sin pamhu nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amunain salatul lail pag-ianon ang pain salatul lail ini wayroon siya katubtuban. Beta kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam salatul laili matna matna in sa bahayang dum duarong karakaat sumalamkaw duarong karakaat sumalamkaw diin in kakausan mo hitindog akabiyaksan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in 8 karakaat bihan ha ini dumyaun sarta miya magad in pagbasa sin Quran doon mahaba in Rasul sallallahu alaihi wasallam amod tim paghinangon niya sarta inyaon wala yaon miuklas ding ha Rasul sallallahu alaihi wasallam hawakto sing kabuhi niya hawakto amin pierdo na in ibadat sambahayang bihan amon in pagyanon pagtahajjud di inyadto kataan maid ding ha kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sarta aon ding ha mga riwayat in tungod paparkala yaon ini pardo ha Rasul sallallahu alaihi wasallam sunnat hadya umat niya buat malaingkan in kalaggoan kana simpaglago sin ipon patuhan Rabbul Alamin amuin agad siya long tari matug sindum magbati siya umalup patuhan niya Rabbul Alamin na intong basin sambahayang niya sunnat biya sintong basim pardo. Bihad to adto mga katawtay manghuran, haagama Islam. Doon haong gyanapan, sipat nila. Wabil asharihum yastaghfirun. Sarta lang niya, ubos nila ito timindog sin pagtahadjud nila. Sabi sin paginangon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hangpo tag isa rakaat. At niya in 8 rakaat amo na in tahadjud, pag ubos doon haon, amuin ganapan nila sin witir amin to ini rakaat sumuno induang karakaat lang niya basaho na panagnaan tindog sin panagnaan rakaat sin witir amunain
ini sabbihisma rabbikal ala. Harakati karwa, qul ya ayyuhal kafirun. Harakati katu amunain, qul huwallahu ahad. Ini wala tu dini ini kiabutasan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lugay niya ini di halauman singgumi ini. Amo yadtuin kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa taon pa magpakaagad din nga mga kasahabatan niya, amuin lang ta tumuyo maon ini kimita sing kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na amoy adto nalaw niya wabil asharihum yastaghfirun. Pagkos nila timindog sinyadto, di na sila yadto laong ta matuog sa sumagawa yaon sila ini nangangayo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Maksud niya yaon kanila in pagtahalil, in pagtasbi, in pagtahmid, in yaon in ini katansin panumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amoy in piyang daakan day sabdamikyan, amuin wa idha qudiyatis salah fantashiru fil ard, yan suratul Jum'ah. Ini papag unuhon na kita, palawakon na kita sin ini kabuhianan ta, bangha adlawan, pag-ubos din dito hadto, wadhkurullaha kasiran. Aun doon, wadhkurullaha qiyama wa qu'udan wa ala junubihim. Maana niya, misang kau halunsulan, ayaw mo kalupahiin Allah subhanahu wa ta'ala. Aun paroon biyayta, amuin manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala, biya sim panumtum sin mga kaamaan. At aw asyaddo dhikra. At tawa palabihon pa, impanumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sim panumtum, hamo maasing kita. Karena subay talasahon in Allah ta'ala, makalabiring hakatan paglasak, bihan, in lasahon doonhan, amo na impyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya kita, lasahon sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Ba't inyan damikian beta day sa hadis, bang masi-masi in ipon, amo hindi siya malipas tumunay simpyerdo, sin Allah subhanahu wa ta'ala kanya, salta di mamarahi kanya impyerdo, yadto pa siya timindog si mga nawapil as-sala, amoy in miya makad, hapyerdo sin Allah subhanahu wa ta'ala, sampay lang niya, dun hayan lumasa kanya in Allah subhanahu wa ta'ala. Narang lumasa na kanya in Allah subhanahu wa ta'ala, in katan kignot kahibal niya, di na siya makabutas dahil halawman sin hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, in uno-unong hinang niya, in pangatod niya, in pangdungog niya, in kignot kahibal niya katantan, miya makad na haturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, karna in siya halawm hidayat sin Tuhan na to Rabbul Alamin, amuad to in alamat sin pagkasi sin Allah ta'ala, karna kimasi siya pardaakan sin Tuhan na to Rabbul Alamin, halawman sing gumi ini, asabab yadto, di na siya makatulik ki pamin hinang, di kababayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, labi luwa na to, daing ha mga sarat, sin ini hika puklas mo rin ha panumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala, bangkaw ligap, harap pa Tuhan Rabbul Alamin, doon han maukabin lawang hi iblis makasud harap kay mo. Nasa wabiyang kong bangkaw nanumtum na pa Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon tuod lawang maukab hi iblis harap maun kay mo. Sabab inikaw halawang pamarihara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bihad to yan mga katote manguran, haagama Islam. Na hasabab yan, ini ayo putod na tutud marayaw. Daing ha mga ibadat, pierdo, maun pa amin, labi-labi na katan, amin, ini sunna muakkada. Pag yanon, sunna muakkada, amunain, mga ibadat sunna, nag-aagad iban sin pierdo, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya simbayta sin Ibn Umar, radiyallahu anhuma, in siya, kaya sakupan niya to din Rasul sallallahu alaihi wasallam, salta hihinang niya bang uninhinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, duang karakaat makauna rin nga duhur, duang karakaat mapuasin sambahyang duhur, iban sin, duang karakaat puasin sambahyang maghrib, duang karakaat puasin sambahyang isya, iban duang karakaat ini
makauna ring sin ini sambahayang pajar. Hampu rakaat na inyad to dahing ha mga sabab sin hikala sa sin Allah subhanahu wa ta'ala haipod niya. Amo hindi mamarahi kaniya in pierdo sumagawa yaon da siya amoy in timututog. Nabiya din na in mapuas dahing hayad to masimasipas yali malawag biya sin mga ibadat tatawo pag yanon. Amuin wala na siya doon hayan ini naraak bukom biya sinyaon pagpaibog inhang po rakaat miya makadha ini piardo sin Allah subhanahu wa ta'ala tiyuyuan niya ra sampay runhan in tatawo yaon masi hihinang niya katan tatawuat hapag ibadat pagsambahayang pagpuasa pag ini haji pag umrah inyan katantan bangkaw na ubos na naghaji manjariyad to kau maghaji magbalik matawag siya dahil mga tatawuat damik yan yung pag-umrah bangaon biya mga inigaos na labi marayaw inyad to katantan sa babya na sinagi mga katawtay manguran inimat halaw man singgumi ini sumud na siya patupar kala insuran niya kaisa niya sumud doon haamuin pagkauniban pag-inom inyan katantan hibugit mura minum kau kumaun kau day payat to hibugit mo na ikaruan niya amo na intamongon hisulog mo maksud haaturan sara hangkan kau magtamon kau sin aurat mo bukon ka na imaksud magpalingkat sabab bang inyaon na imuwan na lingkat sin tamongon di mo na isulog sa sumakawa bang imaksud mo ka na magtamon sin aurat misanda siya ando biya nalubaw na ini wal na niya masimu siusulog sababin maksud mo magtawon sin aurat mo. Inyad to bang karna sin Allah subhanahu wa ta'ala ibadat sa lago-lago patuhan na to Rabbul Alamin. Kita kau mga katawtay manguran haka na Islam. Na ini kato niya amo na impagsarak ka tagnaan day hapagjakat maun papagini sarak ka amurad to in mabista amal na to dahing ha mga alta na to. Hati niya sa kaulola, in pagkaon, pag-inom yaon, na parsukuan na jasad na to. Hasupaya siya kumusog, hasupaya sab kita kumusog mag-ibadat harap patuhan na to, Rabbul Alamin. Amo ato mga katawtay manghuran, haakama Islam, na ini katantan, dahing ha mga kakahinang sim mga silayad to, biya sa panton pagpaibog sin Allah subhanahu wa ta'ala mga sila amin way panakaratok si mga hinang ini. Kakahinang si Rasul sallallahu alaihi wasallam piag-ibog-ibogan si mga kasahabatan niya sampay si mga sila mapuas din mga sahabat, mga salafus salih. Amin miumurol sing kakahinang si Rasul sallallahu alaihi wasallam karena biubuot nila harin hawabaran nila amin di sila mabaya makapuklas din hatumpukan sim mga sila amuin kasahabatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam liulungot nila amuin makapagbay matayban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sarta makapaghangkalog ang kalugal iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bat nagbayta in Rasul sallallahu alaihi wasallam bang kamulong niya mangayo sin sulga pasalul firdaus bang kamulong niya mangayo sin sulga amin sukatan niyo po Allah Ta'ala ini sulga firdaus in sulga firdaus amo na in sa taas-taas darajat sin sulga sa taamuaun in pagpupunan sin mga karasulan iban kanabihan iban sin mga salihin doon hayan sarta na sin ini kahinapusan Rasul Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala pamuho na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin siyusukat na to dahing haadlaw parub amin ini law mo iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ikaw raya Allah in pagtag-ipunan na mo. Iban ikaw raya Allah in pangangayuan na mo. Sin uno-uno na hajat na mo. Harap na kay mo katan. Di kami mangayo parugain. Ihdinas siratal mustaqim.
hidayati kami maun paagama mo. Amuin hasupaya kumugdan ing katahan amal ibadat na mo. Biha, hidayat. Biya sim mga sila na kauna, deng kamo amin miya kadha, pamandu yaon katan, imuurol sin kakahinang, biya na si mga kasahabatan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sarta, nagpatilibon kaw rin nga amin dua tumpukan. Ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, ay mo kami hidayati maun pa amin tumpukan sin mga sila siusuknaan mo atawa piyagmumulkaan mo. Amo na yung mga Yahudi. Iban si mga sila nalalawong amo na yung mga Nasrani. Ibadat nila kalaungan katan sabab inhinang nila suway magbatok iban sin napso nila kabayaan nila ampa sila himinang sarta hibayta nila amo unin daakan sin Tuhan. Amin magkugdan iban sin katanaman nila kabayaan nila. Nain kato bukon suway roon kita hakawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon kita magbaya hakawayaan sin Tuhan Rabbul Alamin. But in kita, bang kita nakapuklas na doon, makakad kita adakala, hambo araw atumpukan niya ito, kaya surad ta kata. Bihan niya. Na, hasupayari, mangayo kita pa Allah ta'ala tabang. Amin di kita makaig, makapuklas na yung amin tumpukan niyo. Amo na yung mga sila, halaw hidayat. Bihan niya. Wafi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Salta biyata doon haon sin ini Allah subhanahu wa ta'ala sifat si mga sila muttaqin intungod pa amin alta nila na ayaw niyo isab long tasya-siyaha in kapatot si mga sila sumusukat tabang mga yu tabang kakunahan nila bihat. Sababin yon amal murakula in amuin tumatayak. Aw niya ni sabdi tumayak sa sumawa labi in kabarhajat nila. Dahil si mga yadto. Duang kajinis. Biha. Amin tumayak di na makasandal. Biha. Subay mo at tudilan. Ba't kapatot nila yadto hiril mo man to kanila. Bihan yan. In tungod pa amin alta. So biya na sinakita kain na yadto. In alta amuin nikmat sintuhan biud-bud deng hatas langit harap maripaw gumi ini amo na inpiag inum makan na to dahil dihay ini doon hayan bukon harap hadya amin palabayon deng hasimod amo na yung pagkaon magpuspusan maglag si malanab pagkaon na inyan katantan aun waktu inlanab yan na gumawa siya pa amin sakit mabisawihan kumugdan pabaran sin tao. Bihan yan. Labi-labi na to, bang kita rin magayad si mga kakaon bihan. Doon kita haamuin, sarang-sarang hadya. Ba't biyabay ta na si Rasul sallallahu alaihi wasallam, laong niya, insangi-ngi, luluunan, amo na, syarrul wi'a, amo na in albatnu. Amo na in babat, insangi-ngi, luluunan. Biha. Wa in kana la mahala pasulusun li syarabihi wa sulusun li ta'ami wa sulusun li nafasi. Bang sa upama batway rapat subay muluunan inluluunan yan. Amo na yung babat bahagyon mo magtu ing kakaon mo. Inhang kabahagi tubig, inhang kabahagi kakaon, inhang kabahagi pagnapas. Na ayaw mo isa palabiha kakaon na hadya. Bihan, di na ka misan minom. Aun waktu isa bihan, di na ka minom na hadya ka iban kumaon, impag napas bihan, di mo narihilan sin suko niya. Nakaunitan kita sa kita kabkabantuan, bang bihad tu inggoa. Na bihan yan ini subay hinangon sing kita. Na doon na yan, amo na yung mga sila, ando kaylo, di makakita sinta ubarhajat halaw man sin gumi ini buat malaingkan ini gaanin lima nila kumuot pala ang bulsa nila hitukbal pa mga tao barhajat. Inya to katahan amal sa lago-lago. Bukong ka nagbaitain Rasul sallallahu alaihi wasallam imiyanin Tuhan Rabbul Alamin laong niya ini hiyap di ako
wala niyo kumisang piyakaon. Ay, ikaw lang sinipon ni Allah. Yan din ka na magpakaon kay mo. Sin ikaw yung Tuhan Rabbul Alamin. Lang niya bukon kaon na pangdaig niyo yato yapdi. Bang niyo siya piyakaon, kabaakan niyo ako dito kaniya. Nakita ka yan? Hati niya, inyad to, biyaitaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, dito kita makabak amal. Dahil nga amin alta, kiyaw niya kato, biyos kato, hipapakay kato, hasupaya mahinang na to ibadat harap kani. Bihan yan, naramik yan yung pagpainom, damik yan yung pagpatamong, damik yan yung uno-uno na, hajat, si mano siya karna inyaon subay to, diaon, inihikatukbal mantukan niya subay na to at to, mapakuyag siya hawak to at to. Sampay runhan, kaya lamod pain, nasakit ako lang sinallahu ta'ala, bihan, wala niya kumisan tibaw, ay ikaw lang niya, ya Allah, ya din kaagi, pagtibaw na mo kay mo sin ikaw Tuhan Rabbul Alamin. Lang niya bukon ka nasakitin, like by mo yan to. Wala niyo minsan tibaw, bang niyo siya tibaw, kabaakan niyo ako rito kaniya. Subhanallah. Nakita ka mo yan, indayaw niya. Nahasabab yan to, dahil nga mga alta yan, kira-kirahon na to, marayaw bang harap pakain patudyuhon. Ayaw na to, ini palakson, pakain na, hadyawihan, bukon na to, tiyatali, in pakaradyaan, sin inyan biyabayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inalta, suway kaw majaga. Biyanin pagjaga, kitaon mo rin, indiin mo iusaha, dahil nga halal ka, tawag haram ka. Iwan, paharapon mo pakain, paharam ka, tao pahalal ka. Nabihan din pagjaga sinalta. Bihan. Kitaon mo hawang man bukon haram. Hasupaya, bangyad to himarap kau paharam, tumto maharamon kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala insulka. Nabang mo himarap kau pa ini halal, na halal kay mo insulka. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bihad to indatunganan sing kita mga katawtay manguran, hakama Islam, na mura-murahan, papagbarakaton kato tanyusin, Tuhan at Rabbul Alamin, tiyo dan mga waktu, biya miabot na yung waktu tanyo ha bihayaon, na mangumbay dako kanyo katantan, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.